Hello ลองเปิดรายการก่อนนะ Alright, welcome everyone back again to our business discourse analysis class. For those who haven't checked the previous video, please go back and check that one first. Because in this lesson, we will still talk about text and their social functions. ทวนนิดนึง so last time we talked about genre analysis, move, right, which is an orders and structures of in the particular text. And we also talked about convention and constraints ที่เราสรุปกันว่า it is a culture or rules เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี is norms. When we talk about one kind of genre, we always expect to see or not to see something. It's called conventions and constraint. So last time I told you guys about exploit, which is breaking the rules. ซึ่ง we probably feel like why do we have to break the rules เหมือนเราได้เรียนเยอะมากว่าอะไรที่เราต้องทำและไม่ต้องทำแต่สุดท้ายแล้วเรามาแหกกันทำไม breaking the rules การที่เราแหกกฎเนี่ย there are some reasons behind that in some cases people break rules to achieve their purposes when we break the rules the result can be either positive or negativeเรามาดูกันว่าแบบไหนที่เรียกว่าการ break rule แบบ positive อันแบบไหน that we call it in a negative way แต่ก่อนอื่น before we exploit the rules or before we exploit convention and constraint we need to make a very clear understanding that อันนี้ต้องเข้าใจให้ชัดแจ่มแจ้งก่อนเลยให้ได้ว่า if we don't know the rules we cannot break the rules คนที่รู้กฎดีเท่านั้นถึงจะเป็นคนที่แหกกฎออกมาได้ work. It is very important that we know the rules first. It is very important to understand what are the conventions and constraints so you can exploit them or you can follow them. Sometimes การที่เรา shows or respect the convention and constraint is about showing others that you know how to do things. You know how things work. For example, if you submit again application letter, the first thing that HR will consider is whether you use a structure or whether you follow the moves or not. The first process of screening the application letter or resume is to check whether you follow the rules or conventions or constraints or not. And if yes, that means you know how things works. So they will start reading your content. But in terms of breaking it เรามาพูดถึงการที่เราแหกกฎกันบ้าง Alright, when you break the rules or when you exploit conventions and constraints in order to achieve some purposes, in order to make it positive, we will call that one creativity กลายเป็นความคิดสร้างสรรค์ไป I would like to provide you one very clear example about exploiting the rules or exploiting convention and constraint in both positive and negative way อาจารย์จะเล่าให้ฟังง่ายๆ clear picture เลยเป็นต้นอย่างเช่น when you write I would say application email you know what you start first you understand the moves ใช่ไหมเรารู้ move ของมันแล้ว dear to whom it may concern right and then continue with the subject right and then what else I am writing this email to or states your purpose of writing an email and then followed by you have attached your resume via this email as well and then end up with closing ใช่ไหมอันนี้เป็น structure or move that we know and then convention and constraint you're probably concerned that you're supposed to use academic word you're supposed to avoid slangs alright something like that probably following convention and constraint แต่ in some case that we need to exploit the convention and constraint สมมติว่า I write my letter emails in rhymes อาจารย์เขียน letter email อาจารย์เป็น rhymes คล้องจองกันหมดเลย and then I use it in a sonnet เขียนเป็นกลอน sonnet in my application emails that's exploiting the rule people don't expect to see sonnet in application emails ใช่ไหม but in one kind of exploiting the rules มาดูว่า it will be positive or negative สมมุติว่า I would like to apply my job as a lecturer of literary work ต้องการสมัครงานเป็นอาจารย์สอนวรรณกรรม you think is it positive or negative positive right or sometimes this probably work as if I would like to apply for a writer job in some magazines นะมีการผสานกัน right
but if I would like to apply for engineer position อยากสมัครเป็นวิศวกร and then I write my email in sonnet who cares there is no relations between your sonnet or the exploit of your conventional constraints and its result so that doesn't count as creativity it's probably counted as ความเด๋อก็เป็นไปได้ so another thing that we can talk about creativity ในการแหกกฎนั้น there are some theories behind that as well if you would like to show your ศักยภาพ to show your ability sometimes people change the genre ปกติเรารู้อยู่แล้วว่า when you see resume you know that it's resume you know this is in genre of newspaper you know this is a genre of rubrics you know this is course syllabus you know that it is academic emails people are way cooler than that they're trying to mix and match things มีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่น for example if you mix two kind of genres together อย่างเช่นที่อาจารย์พูดไป as I stated earlier I use a genre of sonnet together with my application letter เอา sonnet กับเอาจดหมายสมัครงาน two genres are used together and it's mixed in one genre we call it blending blending คืออะไร you ปั่นทุกอย่างรวมกันใช่ไหม so it means you mix everything up and it become a new genre in a very creative way you exploit the rule you exploit convention and constraint you exploit the move you mix two genres together another thing that is very clear เคยดูหนังเรื่องนี้ไหมพี่มากพระโขนง normally when we think about horror movie you probably think about blood ghost พี่มากพระโขนง is stated in the genre of horror movie but also very funny so it's become romantic comedy and horror movie those genres are blended คนไปไหนหมดวะพี่รู้ไหมฉันออกไปรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะกูไม่ยอมตายอยู่ที่นี่แน่ๆยังไงกูต้องกลับไปเจอหน้าลูกเมียกูให้ได้พี่มาค่ะพี่มาค่ะถ้าพวกกูไม่ได้มึงอ่ะป่านนี้คงตายห่าไปไล่มาร์คจริงๆแล้วชื่อกูต้องออกเสียงว่า Mark แล้วคนที่เรียกกูว่า Mark ก็มีอยู่คนเดียวคือ Daddy แต่เขากลับไป The United States of America กับพวก missionary แล้วกูตึ๊บเลยว่ะ I would like to provide you another strategy that you can exploit the conventions constraint another keyword which is bending so in this one without L bending means you don't mix other kind of genres together but เราปรับเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย so you don't mix two or more than two kinds of genres together but you're trying to adjust or redesign one genre เราเล่นกับ genre นั้น